Cuentapanki kanpa abuelo chi wayra urmachishka yurakuna chaypi masta tarpurara. Pay shuk kutilla o maykan kutilla shina tukura? Mana, ñuka charirani chari 12 watata ñuka chi uraspi. Chasnaypi ñukapa yaya kunkaymanta nira mana kaylla wayra urmachishka chan nira. Mashti chasna nisha kasna verano mara. Kasna verano ashkayka ñawin sacha, kay ichilla sacha kasnama lapu lapu ña kasna ya kasna, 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 kasna muyuchik kan chi ñukanchi runa shimi ninchi dundu wayra. Chi paynaga kallari rukukunaga rundu wayra ninun. Chi ña muyuchinka ya kasnama, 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 ña chasna rasha ña ruyata kayma shaka, chima shaka ñawin allpay shitanka illak tiyak ruyata ña. Kasna ña, kasna mashtishaka ña. Shaka, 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 chasnata, kasna veranoypiga rupachishkara ya ña kasna urmashkamantaga. Rikuchishkaga ña, wayrayga 12 wayraypiga ña kayma chima, kayma chima, kayma chima, kay intiru, intirumi rupashkara ñawin. Shukpiga kasna rirunduwa sakirishkara chi chari ukunayawakuna ña illakta, illakta kasna rupashkara ña. Chiwi ñukapa yayaga pay kawsay punllaypiga payga haciendata rasha nirami. Wagrata apasha, uywasha nira ñukapa yayaga. Chiwi ñuka wañuk mamakunarantiga chakrata, lumuta tarpukanawra. Chi wayra urmachishkay. Chimanta kaykamaga ñuka kunan charinimi 56 watata. Pero kunankama chara mana chasna wayra urmachishka chan. Ña, pero purunlla an ya ña, chi intiru pay wayra, chi mashti rundu wayra urmachishka. Kikin intiru an ya ña, intiru sachata. Kay runa tiyak ashkakpiga ña wasikunatas kasna rana ya ña. Chasna, chasna wayra, pero chara kunankama mana, mashti chita ninawn ñawpa tiempo rukukunaga, pay chasna pasawshka, wayra pasawshkataga, kutiwas pasanshi ninawnmi. Pay mas unayma chari pasanka, ñukas wañushka washa ima. Kutillata. Shinakpi chita pay kayara kankunara tarpunkawa. Ñukanchis chikan chakrata raranchi, paynas chikan chakrata rakanawra. Chiwi. Chiwi. Ajá. Pero shinakpi pay imasna tupara chita? Aychawanka rira? Mana, mana, kasna mara ñanpimi pikami sirigara Chiribugama. Ya. Shuk pika ña Montalvomanta pacha ñanpimi Chiribugay sirigara. Chitami payga, chi ñanpitami mashti pagashkanawra tambirukunaga ñanpipanki nisha. Chiwi ñanpi shariw, payga chi urmashkayga paktan. Chayga ña mana kaylla urmashka ña, pay chari pay kasna hectárea imaynipiga, 20 hectárea imara ya chasna ña, allpay, allpay, allpay ña. Chita rikushami payga kasna veranoyga munay chakishkakpiga ñuka wañuk apa yayaga rupachisha fósforowan tsagrikuchashka pacha. Wayrayga kayta chayta, kayta chayta ña rupanashi rupara ña. Ña tukuy, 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 tukuy palukuna ima mashti kay amarunkuna, sacha aychakunawas ña rupashkawna shara chaypi ña. Inti llamakuna imaga ña wañushka, pay chi ninata rikuchishkawan. Chasna mashti sirigaray tullukuna rupashka, mana kaylla. Kunanpas pero shuk punllaga pasankami ninun pay chasna wayra pasawshkataga pasak shagashka kutiwas. Chiwi imara tarpurankichi? Ñukanchi tarpuranchi palanda, lumu, mandaga ñuka wañuk apa yaya tarpura chawpitaga palanda, lumu, chawpitaga chi tukuy pay ushashkataka, 10 hectárea ima chariara chasnataka, mashtita tarpura potrerota. Ña shuk hacienda rikurigara, shuk hacienda ña. Chi ña pay sumak picasha potrero, alli potrerota charira, pay wañukpi ña chiwi ña witayara ña. Ya. Y rupashka washa imara kan niranki machari, tukuy atun palokuna mana alli rupashka y kutillara rupachina. Chiwi imara tarpuna. O mana, chiwi ña chiga ña chaypimi ismura, chimanta randimi washamanta wiñashkan shiwa. Shiwaga ña mundu shiwa chiwi tiyagan kunankama. Allpalla ruyawakuna aparisha. Tarpushka o mana tarpushka? Chawpi tarpushka, chawpi mana tarpushka, muritikuna chawpi tarpushka, chawpi mana tarpushka. Chiguna iñan. Chiguna ashka tiyan ña kunan ña, ruku purun an ña, ruku purun ña. Chi purun chara tiyan chiwi? Inda, kuti ña. Tiyan dueño. Dueñoga kuti mashti ñuka ñañaguna. Tiulinda. Ya. Katuri, David, Edwin, ña payna ña. Ya. Ñuka mama tiyashka, ñuka yaya tiyashka, ña an paywa pistu ña. Ima sami plantata mas iñan ushpay, ashka ushpa parte? Ashka ushpaypi mas wiñashkaman ña tukuy sami ruyami wiñan ushpaypiga. Mana shuklla wiñanchu, shiyuna, muriti, chimantaga mashti shiwa, chimanta kay sacha. Ñukanchi chima ninchi rullu muyu, chanta lichi, chimantaga puka kaspi, chara ichilla anawn chigunaga, ña atun wiñakunaga chara ichilla anawn, chi ruku sachay tiyakunachu imaga, washanta wiñaka. Chaymi ña mundu wiñashkan, ña mas wiñarami shiwa. Ña, shuk tapuna. Maykanpi mana ashka shina urman kan, shina nikanki ña shuk kutilla rikukanki kan kanpa kawsay ukuy, kan 10 wata charishkay, kunagama mana kuti shina urman. Pero ñawpa horas maykanpi ishki, kimsa, chusku yura urmakpiga, wayra, Chiga mana wayra, yanka kuska wayra urmachin. Kayga ninawn rundu wayra. Chiru. Pero imachari chi kusku wayra urmachikpiga, chiwas tarpuna anga? Runa tiyashkay chasna urmachikpiga tarpuna ya. Runa mana tiyashkay urmashaga pay purunyan. Pero ñawpa ansa chi kusku wayra urmachikpiga, chiwis tarpunaka. Indaya, tarpunalla, tarpunataga. Tarpunawka. Rundu wayra urmachishka ninchi. Pero imachari mana atun atun puestoy, pero kusku wayra urmachikpiga uno kimsa yuraguna shuk puerto. Chiwi tarpuna minishtin, chushakyan kuti alli atun ruyata urmachigan, mana ichilla ruyatachu urmachigan wayraga. Chi puestoy imara tarpunawra? Chi puestoyga, chi wayra urmachishkakunayga tarpumanawn ñukanchimaga mashtita lichita. Lichimi yapa atun ruya tukugan. Lichi, yandumana. Kay mashti chita mikun machin, kushillu. Chi rullu muyutaga tukuy chi mashti lora samikunami, uritukunami chita mukunawn. Shinakpi, wayra urmachikpiga, kanpa yaya imachari shuk yurara chiwi tarpura. Kanwata tarpugara ñuka yayaga. Kanwa. Kanwa, imaray kanwa? Kanwa kaspita ya. Kanwa kaspi. Cedrota ninchi, cedro. Chita tarpugara. Yapa ruyak chushak yanka nisha payka cedrota may tupashaka ña tarpun ña kanwa kaspita, o dino chunchu. Chunchu, puka kaspi, andaka lichi, chanda chirullu muyu, chita tarpun, wawata apamusha muyuta. Manarak tarpushkay, mana atun puesto akpi, chibis ansa rupachishka? Mana. Mana runa illashkayka mana rupachina, runa laru tiyashkay rupachinawan ya. Rupachina. Y chi washa tarpun chi. Chi washa tarpunawan. Imara, ima yurara? Chi lichi nini kay, rullu muyu. Ya. Chikunta tarpuna kaypi, pero pay may ruku sachi may tiyanlla mana rikunichu kunankama lichi, ni rullu muyu, ni yandu manata mana rikunchichu. Ruku sachay. Ruku sachay tiyakanawan chikunaka. Chi mas runa tarpushka puestoy. Mashti, imasata ñukanchik kayma puriuranchik chay puntaman, cabañamanta chayman. Chasnay tiyan chi lichi, chimanta chi yandu mana nishkaka. Pero runa tarpushka, ima? Maykanka runa tarpushka, maykanka mana. Chi mana atun ruya tukuka. Yandu mana kay ruya tukunka, chasna tukusha, atun ruya tukushaka mana kayllapari kushilluka ña runa shina makiwan mikun machin, sipuru, chichiku, mikun gusto mikuna muyuman kay tupu rukuma kan, kasna muyu ruku. Yandu manaka. Chirayku yura, wayra urmachikpi, kanpa yayakuna chipi tarpura shuk animal mikuna yura. Minda, chipi tarpukara payka. Pishku mikuna tukurinka nisha, ruya urmashkata rikushaka. Ñukanchik wawa ashaka, pero yuyakaranchik, imashinata tukurinka nisha chika, pero kunan kasna rukuyasha rikukpika, cierto ashka tukurik ashka ya. Urmashaka. Chirayku siempre kutillara tarpunawra. Kuti tarpukara muyuta maymanta apamusha. Chushak kashkayka, ki. Aycha. Aycha mikuna nisha ya. Paykuna munanawka aycha. Mana kaylla tantarik chanchi, rullu muyu nishkaypika yaya ña. Mana kaylla tantarinka yanka chal, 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 mashti licuaka. Ushpa uritu. Ruyawas undami mukunkawna yanka palay, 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 palay. Y kanpa yaya tarpura, imarayku tarpura paykuna shamuchun wañuchinkak nisha? Ninduya, paynaka wañuchisha mikunka nisha ya.